Karbi Anglong arat do-an aphan, nanglitum neli voice kelang do-an arat aphan atum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi neli channel jongsi nangtum subscribe lang pulo tangte, subscribe tha, lapen comment nangli tha. Si aphrangsi neli pini nangliphan na Karbi Anglong arat aphan karju kangtung, pachini kangtung lahelo. Aphrangsi alangliphan arjupon nang. Alangli ke dak Dolamara angkang si dolo, labangso lake Duarbagori apirthe si dolo, lasi pini nanghumrilo. Lasi choro parpiklo alangli pen chetong apor aphrangsi alangliphan suri suri kardom pajirlo. Lasi aphrangsi nangli Karbi Anglong arat aphan nangli men chethan ik tha. Neli men he. Neli men ke Samson Terang. Dolamara. Tangte kehai pini neli voice channel ahin pen nangliphan karjupon kangtung lalo pini arni ilitum Karbi akhei atum penang an anim sopimar atum mate penang an angjir atum ke bang akhei aphan kedo atum dopik, bang akhei along kedun dopik. Lapen kedun pen akesung atum tame itum thekpon longlo, non he social media along thekpon longlo. Lasi kedun pen ko-an ale doji nangli Karbi Anglong arat aphan than ik tha. Kardom, Karbi arat atum aphan. Neli kethanji alam abangke than thekthe, sitame ale ke kedojan akam ke kalilo. Ale kedoji kali, khei ta kebi keji. Sita Karbi atum non alam ove mi atum ke lamlir le than ta bujije. Alun atum pen le than ta bujije. Lapusi hala lamlir pen bang thanbomlo, labangke lamlir pen bangke bujije masi, non alam ke chichi chacha ta enan dopo, piso enpo. Apiso ke-en abang ili Karbi kurpho along, khei hijan alongsi chen chedo nangji apot. Bonta la ning chedok, la ning chingsamlo pute, chedunjui, vandet. Lapulo jo. Sita ili Karbi atum abangke langnon. Khei kachingri ri pen chinglok. La itum akhei amat aphan Karbi akhei aphan mane ke itum aphan ke kedongsi. Kedongthip. Ante ke mami arloso nivet kedunjui chot ke, hala aphan ke lam ta kalilo. Lahelo. Alangli abangke mo kesung amji abangke par-i prat ko. Lasi labangso kesung ke par-i prat jok pro nangji le pute, aphi aphu, aphi apo, apinu apunu atum abangke than alam arju nangji. Achar abangke bang lamlir lampor pen, lun tumu pen bang thanpiklo. Bonta buji abang avedet non alam atum ke. Imethang ili ke Karbi pu jong. Elam iki kachithekthe si ke-ong. Laso elam iki kachithekthe ke-ong ajoine si non ke elam iki abangke chechinine der masi hala abangke nya parok ke malam ateng si enlo, imethang alam alun, imethang alamlir lampor abangke avedetlo. La kavedet ajoine si la Karbipi marta parok along dunjui. Ho, kesung dam abangke alangli nule kesung am choji kali. Aporiar hui, api apo atum akachinghon abangke avedet along ke chinghon naklo, hala aphan pathek naklo, pere naklo. Lapen ilitum Karbi atum ako pinso abang tame so-arloso aparok pi vandet pulo tangte dak ta ilitum kesung rap. Dak kesung rapji kepilo, choboche sosonse ke ili methang khei hijan ason an ke kali. Apun amat chok lamde thektan la. Lapulo he jo. Lasi labangso apun apachok lamji le putangte ilitum Karbi hijan chi-en chedovek nangji. Anle pute ilitum khei ta amiyurpi ta vang. Non ke khei miyurpi ta ave isi ta lata abemar lo. La kachen kachedo kechokche ajoine si khei ta miyurpi ta avedetlo. Neli kematha dam. Inutvet neli kematha dam alam ateng abangke lapu-an ik helo. Anke la bang akhei aphan dokok le pulotangte, hala dak kedun pen mo, hala bang akhei aphan dokok, inut angjir dokokpo, la bang akhei aphan, kengsang aso aphan dokokpo, labangso dokok pen, tangte latum je dokok pen, hala mo ove, ove tame la bang akhei atum ta, la itum Karbi atum aphan a-ong ani ani hu pu lapuson chevangji ma lo ho. Avelo. Aman apeng kadokave ta la kepon ahut abang ili Karbi atum horpo bongpho nangji pulote la horpo bong nangthonkok pen abhere ke atam kejutlo. Athe kopilo, mo ephili, emu kachingthum kacharniji ke avelo, angthun ave abang ke avedet. Hala inut Karbipi kepu-an si ajutang ajupat ta kevirlo. Jongsi Karbipi Karbipo pen alangli chepangri chepangdon, adam asar kadokave ingthum ra choboche pulotangte, ni suri ni pharuk ta alangli chepadon cheparap longbom lang mati. Aveklo labang ke. Kevir pule chipudet ta chok. Neli pudamji abang ke. Choro parpiklo, ya kehai alangli pen pini neli Diphu pen vangsi alangliphan kachetong pen puthot neli kethekponlong lapen chingkiponlong apot. Alangli ke along along channel tame nelitum thekponlong, alangli lam ningje thekpik lapen pachilai tame thekpik. Lasi mo apor mesen pata alangli along tame neli actor comedian along tame neli padot phan ning hanglo neli channel along. Lasi pini nangtum aphan lasi neli than thekchotlo. Lasi kadokave aphan tame Karbi Anglong arat aphan tame kardom pajirlo.